Kita mau Belum. part Baru. 4. Halo guys. Kita mau part 4. Jadi pertama kita baru dulu ya. Enak namanya nih. Baru. Enak banget kalau baru kayak gini. Kecium aroma pupuk. Kecium aroma pupuk dari sini. Hadiah. Dan halo guys, kita hari ini mau ke ulang tahunnya. Orang itu belum aja direkam. Udah. Nah, dah ulang. 1, 2, 3. Halo guys. Belum. Udah yuk. 1, 2, 3. Halo guys, kembali lagi di YouTube channel Dafna dan Zanita Abbas, YouTube channel tercantik di dunia seperti ini. Lama yuk ini nyusun orang kayak gini. Oke guys, kita mau ke ulang tahunnya Dafna. Ini si Dafna sumpah ribet banget guys. Orang udah bener loh, tadi kita udah datang sini, udah berbaris di acaranya Dafna. Ini ternyata rame banget guys, banyak orang. Karena Ini satu dunia saya undang. Ini aku guys ke Canterbury. Tapi dia bawa gitar, nanti aku mau nyanyi. Terus Terus ini satu lagi. Ayu ting ting. Ini abang-abang pizza. Satu lagi guys, tempat buat yang lainnya. Ini buat yang dua. Tik. Jadi acaranya hari ini hari ulang tahun Leci Berry. Nanti part 5 kalau nggak salah, nanti ulang tahunnya Cockroach. Iya. Jadi setiap Tahun orang depan yang ya, datang itu dipakein topi dulu ya, yuk. Iya. Ya, dipakein topi dulu guys. Disediain. Disediain guys oleh yang punya hajatan. Ini aku bawa gitar guys karena aku nanti mau nyanyi. Makannya di mana? Iya, makannya di mana sih Ayu ini? Karena kita mau ulang tahun jadi harus ada makan. Iya, harus ada makan guys. Ini nggak ada makan sih. Gimana sih? Oh ya udah, nanti itu aja. Kita shoppingnya ke sekolah. Iya. BTW aku nih ganti karakter ya guys, aku buat sendiri ya guys. Ya, ini orangnya guys. Maaf guys. Mana sih ini? Ya, nge-lag guys. Ya. Nah, itu dia guys orangnya. Ayo di gimana sih? Nggak jadi ulang tahun loh. Gimana makanannya? Maaf guys, kuenya keburu dimakan sama yang ulang tahun guys. Kita jadi ambil lagi guys, kita beli lagi. Lah, kok udah ketutup? Ya Allah, ya udah nggak apa-apa guys. Maaf ya guys ya. Nah, ini buat nanti itu apa namanya tuh? Ada ibu-ibu hamil guys. Sudah makan, boleh dimakan. Nyanyi dulu dong. Ganti dulu, dipegang dulu ini, dibagiin dulu ini yuk. Apa ini? Birthday to you. Benderanya guys, dibagiin dulu. Happy birthday to you. Ini guys, aku udah bawa gitar. Ajaib banget. Iya. Gak jelas. Oke guys, sekarang kita nyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to ayo you. Tuh, bantuin bunda gerakin orangnya juga. Happy semuanya. Birthday to you. Nyanyi guys. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga. Tiup guys, tuh dia mau tiup. Udah guys, potong kuenya,
potong sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Udah dimakan. Udah dimakan guys. Hore, hore, ulang tahun guys, hore, yeay, happy birthday, Leci Berry, selamat ulang tahun, semoga panjang umur, yeay. Oke guys, acaranya kayaknya udah selesai deh guys. Belum. Nah, terus acaranya apa lagi? Makan-makan Makan apa? di sini. Oke guys, kita Kita udah udah di di- tempat makan buat ngerayain acara ulang tahun Leci Berry guys. Oke, sekarang waktunya kita makan. Ini tuh daily dinners. Guys, ini keren banget loh guys tempatnya. Maklum ya guys, Leci Berry kan orang kaya. Makan. Jadi kita diajak makan di tempat yang wah ini. Oke guys, aku mau coba nyanyi. Kamu minggir dulu ya. Aku mau coba nyanyi. Balonku ada 5. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan bagus tuh. biru. Meletus balon hijau dan begitu guys mainnya guys. Hatiku Ambil punya orang sangat aja, guys. kacau dan ku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Main gitar guys. Ayo kasih makan. Nyanyi. Keren nggak guys aku main gitar guys? Nggak keren guys, kasih nilai 1 aja guys. Oke, udah selesai. Ambil punya orang aja nggak makan. Ribet. Makasih bunganya. Wow, keren banget guys. Simbang. Nah, sekarang aku mau makan dulu. Oke guys, Mari kita makan. lagi makanin ayo lihat aja. Makan guys. Selamat makan semuanya. Selamat makan I semuanya. love you. I love you. Love you too. Ada yang baper. Mantap guys ini guys. Aku mau makan semuanya karena jarang banget aku tuh Gendut. makan di tempat yang bagus kayak gini guys. Ih bohong. Jadi aku mau makan Kita mau semuanya. aja 1.000, 2.000, 10.000. Yeay, happy birthday. Happy birthday Daphna. Leci Berry. Leci Berry, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Aku mau nyanyi guys. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Satu acara lagi udah. Satu acara lagi udah. Aku mau nyanyi guys. Happy birthday. Satu acaranya adalah satu kali lagi nih bun acaranya. Pembagian goodie bag. Happy birthday. To you. Kedengeran guys ini. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to lagi labu. you. Labu, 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 bu, labu, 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 bu, labu, labu, bu, labu, labu, labu. Itu mengerikan ya guys. Di situ nggak ada orangnya tapi ada orang yang main piano. Saya. Yo guys, satu acara lagi. Bunda tidak boleh ikut. Silakan naik, silakan naik. Guys. Orang acara ulang tahun masa tiba-tiba naik pesawat. Kita cek dulu guys, aman, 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 aman. Mari coba kita cek yang ini, apakah aman, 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 aman. Mari kita beres kalau sudah ini. Coba cowok ini yang keriting kayak ih. Aman, aman, kreatif. Gimana keluarnya?
Galak guys. Kamu paling depan ya, mohon maaf. Kamu paling belakang. Ayo. Nah, kamu paling belakang. Ini coba, yang ini kamu. Jadi kurus. Ini topinya. Lepas kamu topi. Nah, gak boleh pakai topi katanya. Kamu juga gak boleh pakai topi. Ngobrol pun sembarangan amat. Allah. Ih, setan. Ini untuk pengecekan, Bun. Lama banget ya orang mau bawa rombongan kayak gitu naik pesawat. Iya, aku kan orang kaya. Bun, lihat Bun, keretanya Bun. Oke, aman, kamu boleh barisan. Oh, Pak. Aku ke barisan, Pak. Kayak di sekolah ibarat, Bun, suruh Bun. Bun dan kokonat juga, coba. Aman, kamu kokonat. Awas Ibu, aku mau naik kokonat. Awas kamu. Ibu melahirkan, coba. Lama ya guys ya prosesnya ya guys ya. Ramai orang yang gak direkam kok. Aneh. Ya, ada rekam. Nggak ngerekam aja. Oh iya, lupa. Iya guys, rap. Lah kan aku deh mau ada acara penayung. Silakan baris, siapa yang mau masuk? Valia, duduk rapi. Oke, anak soleh. Muza, duduk rapi. Oke, anak soleh. Jelas ya. Dafra, duduk rapi. Depan kamu. Oke, anak soleha. Rambut Indomie duduk rapi. Rambut Indomie. Rambut Indomie. Indomie mentah, silakan. Ini rambut Indomie mentah nih. Rambut coklat keriting-keriting kayak Rapunzel, silakan duduk rapi. Kamu nggak boleh. Kamu harus dalam sini. Bocil dalam sini. Bocil udah rezeki. Kamu boleh ambil mas. Udah berlian. Kaya. Dia mau nonton aja dah. Bayi sak mau nonton.